Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Chryste, zbawienie ludzkości i Synu Ojca jedyny, Ciebie On zrodził przedziwnie, przed wszelkich bytów początkiem. Tyś chwały Jego odblaskiem i wieczną świata nadzieją. Usłysz więc nasze wołanie ze wszystkich ziemi zakątków. Wspomnij, że niegdyś przyjąłeś śmiertelną postać człowieka, rodząc się z łona czystego, niepokalanej dziewicy. Dzień, który do nas powraca, przez roku stałe nawroty, świadczy, że z Ojca stolicy przyszedłeś, aby nas zbawić. Niebo i lądy z morzami i to, co w nich się znajduje, Ojca wysławia z radością, gdyż On Cię posłał na ziemię. Także i my, których, Panie, swej krwi obmyłeś strumieniem, nowym Cię hymnem wielbimy w rocznicę Twoich narodzin. Jezu zrodzony z Maryi, niech Tobie z Ojcem i Duchem chwałę i cześć bezgraniczną oddaje wszelkie stworzenie. Amen. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę, gdy mnie osaczają złoczyńcy, którzy chcą mnie pożreć. Oni sami, moi wrogowie i nieprzyjaciele, chwieją się i padają. Nawet gdy wrogowie staną przeciw mnie obozem, moje serce nie poczuje strachu. Choćby napadnięto mnie zbrojnie, nawet wtedy ufność swą zachowam. O jedno tylko Pana proszę i o to zabiegam, żebym mógł zawsze przebywać w Jego domu po wszystkie dni mego życia, abym kosztował słodyczy Pana, stale radował się Jego świątynią. W namiocie swoim mnie ukryje w chwili nieszczęścia, schowa w głębi przybytku, na skałę mnie wydźwignie. Teraz wysoko podnoszę głowę nad nieprzyjaciół, którzy mnie osaczają. Złożę w Jego przybytku radosne ofiary. Zaśpiewam i zagram psalm Panu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Będę szukał oblicza Twego, Panie. Nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. Usłysz, Panie, kiedy głośno wołam. Zmiłuj się nade mną i mnie wysłuchaj. O Tobie mówi serce moje. Szukaj Jego oblicza. Będę szukał oblicza Twego, Panie. Nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. Nie odtrącaj w gniewie Twego sługi. Ty jesteś moją pomocą, więc mnie nie odrzucaj i nie opuszczaj mnie, Boże, mój Zbawco. Choćby mnie opuścili ojciec mój i matka, to jednak Pan mnie przygarnie. Naucz mnie swojej drogi, Panie, prostą prowadź mnie ścieżką, aby nie zjedli mnie moi wrogowie. Nie wydawaj mnie na łaskę nieprzyjaciół moich, bo przeciw mnie powstali kłamliwi świadkowie i ci, którzy dyszą gwałtem. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana.
chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Będę szukał oblicza Twego, Panie. Nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. Chrystus, pierworodny z całego stworzenia, ma pierwszeństwo we wszystkim. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uczynił godnymi uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł nas do królestwa swego Syna umiłowanego. W Nim mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym z całego stworzenia. Bo w Nim wszystko zostało stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i w Nim wszystko ma istnienie. On jest głową ciała, czyli Kościoła, i On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, by sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Bóg zechciał bowiem, by w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko ze sobą, to, co na ziemi i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus, pierworodny z całego stworzenia, ma pierwszeństwo we wszystkim. Bóg jest światłością, a nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeśli chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, wtedy mamy jedni z drugimi współuczestnictwo, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. I zamieszkało między nami, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. Weselmy się w Panu i cieszmy się duchową radością, bo wieczne zbawienie zjawiło się na świecie. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Weselmy się w Panu i cieszmy się duchową radością, bo wieczne zbawienie zjawiło się na świecie. Alleluja.
Przez swoje przyjście Chrystus przyniósł życie i odrodzenie świętemu ludowi Bożemu. Z radością i wdzięcznością wołajmy do naszego Zbawiciela. Przez Twe narodzenie obdasz nas radością. Chryste, nasze życie, Ty przyszedłeś, aby się stać głową Kościoła. Niech Twoje mistyczne ciało wzrasta w miłości. Przez Twe narodzenie obdasz nas radością. Ty pozwalasz, abyśmy Ci składali hołd uwielbienia. Dozwól nam stać się uczestnikami Twego bóstwa. Przez Twe narodzenie obdasz nas radością. Ty przez wcielenie stałeś się naszym pośrednikiem u Ojca. Niechaj słudzy Kościoła przez święte życie owocnie pełnią Twoje posłannictwo. Przez Twe narodzenie obdasz nas radością. Ty, przychodząc na świat, przyniosłeś mu odnowienie. Doprowadź wszystkie ludy do Twego zbawienia. Przez Twe narodzenie obdasz nas radością. Ty przez swe narodzenie zerwałeś więzy śmierci. Wybaw zmarłych od wszelkich więzów. Przez Twe narodzenie obdasz nas radością. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Twój Syn przez narodzenie się z Najświętszej Dziewicy stał się do nas podobny we wszystkim, oprócz grzechu. Spraw, abyśmy wyzwoleni ze starego zepsucia stali się uczestnikami nowego stworzenia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.